Başlıktı. Bitup çıktın sen. Bitup çıkıp келатында. Сен Сен ау, мажик алам ау, мүмкүндүк мен кылып өмүрүмдү койдуң. айтчы дейм. Болашагымды айтпыш, болашагымды айтчы. Болашагымды Бул деп атып, сен не угуп сенин кетип өмүрүң содон башталып дейби. Сен мамаңнан чыктың, мусорканын ичине түштү. Потом мамаң карады да, "Бә, мынау что за бала?" деди да мусоркага тастай салды го сен. Сосын мен сени келдим, кеткен. елки-палки обал болду мынау деп. Сен алдында детдомго тапшыра салдың дейби. Сол үшін сен маман көрген жоқсың. Мына әңгімеге сөйлеп пиздец бүйтіп қалсаң бәле ғой. Шиңам не атып тастайды менің мамам деп. Бәле, Конечно, сен дейді. тағы андай етегінің пиздец айтады екенсің ше. Сен жандай ше. Тапа балабақшаға апарып отырғызып қою керек қой сен ше. Солар сенеді сенің әңгімеңе. Сөйтіп сен мамаңа ренжіме, бейби. Ол жақсы кісі болған. Просто арақ анау есірткі неге кетіп қалған бейге? Түзу жолдан тайып кетті. Далбайып жиңамы мал жиңы мына айтып атқан қарасаңдар шағайындар мынау таза мал екен ғой мынау е Сол үшін сенде витамин жетіспейді хан ғой бейби. битеміз короче хан битеміз ау тарбас тыңда сен короче битем мен бүгіннен бастаймын да ертең аккаунтыңды өшіреміз сенің талып кезетіп отырып Бейби, сен главное бибиді айнадан көресің ау. қалай болсын болмасын, иә Джекичан, мамаңа ренжіме, ол жақсы қыз. Еу, тақырбас.